ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, mga kapatid, alam natin ang buhay. At sabi nga ng Allah, "Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Hindi alam ng bawat isa sa atin anong mangyayari sa kanya bukas, at hindi alam ng bawat isa sa atin saang lugar, lupain na siya ay babawian ng buhay. Ngayong nakikita nyo ngayon, ginawa kong live kasi papalapit na pagbalik ko ng Saudi Arabia. Pero hindi makumpleto yung pagbisita ko, pagbakasyon ko rito sa Marawi. Lalo-lalo na kung hindi ako makabisita sa mga kamag-anak at mga mahal sa buhay at sa aking mga mentor. I am with my mentor, uhibbu fillah, Doctor Attorney Hamid Bara. Sir, salam nga so mga bangsa tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sir. Tanto a miyakapiya ginawa ko ka miyakapamisita ko rka. Ba ko na ri ajib so pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a igira pamisitan ka so pagari nga sii ko agama Islam, na adn a malaikat o Allah a pakisasangan iyan sa giyangkoto a manga taw a sabap ko kapamisita iyan ko pagari niyan, na prilaan o Allah sa dosa. Na kababayaan skaniyan pn o Allah. Pangninta ko Allah miyaparoli tano sii. Alhamdulillah. Professor Doctor Attorney Hamid Barra was my former professor during my time in the College of Law, and he was also the former dean in the King Faisal Center. Alhamdulillah, mala a miyasagba akn on a ilmo, sii ko parangay, sii ko adat, ago sii ko agama. So agama tano, agama Islam, na kna ba bo tig tano sii sa giyangkoto a tig tano a paratiyaya, kakailangan na moonot so parangay. Athqalul mizan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Pinakamapnd a mala sii sa maori a alongan a timbangan na pd on a giyangkanan a mapiya i parangay. Isa a miyanad akn sa ki Sir Hamid Barra. Kna ba kna di tero kagiya because he is with me right now, in front of me, pero dapat lang talaga sabihin yung pagiging honest. Yun ang hindi ko makalimutan sa kanya. Sir, alhamdulillah, sir, tunay message ka, sir, sa mga estudyante ngka, lagid skami. Ago so inimanday sii sa giyangkaya mga video tano imanto, sii sa giyangkaya time, alhamdulillah, katiya, miyakabarat no wata i time imanto. As a form of advice. Bismillahirrahmanirrahim. Sa manaya na katawan tano so mamobtad o kapagingd tano. Miyakalobay so kaisaisa, miyakalobay so di kapamagadata, miyakalobay so di kandodolona sa mapiya. Taman sa tabiat a kinapiya so manga ulama na minirakson. Na kailangan a mindod tano anan. Makandod tano sa poonan tano. Aya kabasa on i former Prime Minister Mahathir Mohamad sii sa Malaysia. Igira tig iyan a plalakaw ka sii ko kalasan, if you are in the jungle and you are lost, the best way to do is return back to where you come from and then retrace your steps. Correct. Paman a mindod tano na ilayin tano antonaa i kiyaribatan rktano. Ka kalokalo o mindod tano a giyangkoto a pakaasal. Igira pphananadman tano so kiyapagintaw, kiyabangaya marani ron. Kiyabangaya riyaw tano ron. Giyangkaya masa o manga goro tano ki Doktor Mahid Mutilan, ki Al-Sheikh, Al-Sheikh Ahmad Bashir. Ki Ahmad Bashir, ki Idris Mindalano, Masha Allah. Madakl, madakl. Ulama. Correct. Na pkhailay tano a giyangkoto a kaisaisa iran. Apiya pn a di ran pagayon iyan ko interpretation ko manga kapit, ogaid na kna ba makaala sa giyangkoto a kaisaisa iran. Goni ko manga morit kami, Correct. kani o Rawta, na ma-organize iran so markaz o da'wah sii sa pantag a GPI. Na manga morit kami sangkoto a oras, Na oman Arbaa na di kami ron na di pagating kami ron sangkoto a manga meeting iran, na di siran di sosoklim lecture. Kaya niya guro alim sa Tugaya, kaya, Masha Allah, babugi ka sa Solahiduna. Mada ko so manga ulama, kaya Abdul Wahab Amirul. Na piyato mbida-bida sa kapit siran na maisa-isa siran ko kowan, antap. Na isosorat kaya Mukhtar Abidin. Sa so sakn on na isa oto a mala a kowan. Miyasowa akn liyo ko kapakiyapaganad sa madrasa sa giyangkoto a kaisaisa iran. So giyanan i isa sangkaya masa imanto na panginam akn a kalokalo na mikasoy anan. Aya kailay ako, di ta katawan o makambida ta sa tindg. Sa giyangkaya kapagosay ko Islam na lagid a iyo mablang a highway. Okay. Mablang a highway. Na oman i isa na adn a lane a pipiliin iyan. Correct. A tig iyan a sii tano mokit. Na aya awid on a akal na di kabaya o pd, o ba okit ko pd a lane. Na giyoto na isa-isa anda, ibarat na highway a sondan o sa Cagayan de Oro City. Correct. Na isa-isa so lalan. So samanoto na giyangkoto a manga pitibarangan a lanes na palaya antap iyan na Cagayan de Oro City. Adn a pagokit sa shortcut. Oy. Ogaid na so sabagi na di niyan kabaya ba okit so pd iyan sii ko salakaw a lane. Correct. Na giyanan i san tano, san i makapoporo igira kowan so kowan. So banda aya mapiya, na angkoto a retrace our steps. Correct. Mndod tano. Opama ka kowan, opama ka pag-interpreta sa giyangkaya sii sa agama sa giyangkaya kowan na return back to the Quran and the Sunnah. Taman sa di tano san komasoy. Opama na pakalipatan so interpretation pa sii na mndod tano ko asal, source. Correct. Aya isa a pkharibatan igira kowan na adn a sabagi a mapkataralbi niyan so interpretation a di so source. So giyanan i kowan, giyanan i manto i kowan. So sakn ko kinibolog sa manaya o idad. Na alhamdulillah, na manga activities tano, di tano panamaran i mikasoy giyangkanan a manga galbk. Katii si Sheikh Amrullah, pd ami sa Philippine Usra Foundation. Na pmbagr ami imanto a Usra Foundation. Mindod so manga program ami, lagid o Liqa Al-Ukhawi, di kapakatotoon o manga ulama, apiya makaisa ko manga tlo olan, a di makabibitiyarai, di makapamagatoang, di makasimisambi sa lalag, a kalokalo o giyangkoto a manga gaps, giyangkoto a manga di pagayonayonan, na kabolongan oto. Correct. Ka taman sa di tano anan bolongan, ka oman i aya pakalaan tano na giyangkoto a maratabat tano ko tano, na kaya ko ron na margn a mapmtad tano na aya awid a akal, na aya opama na sii sa survey, giya na kowan na i. Ko kababaloy akn a researcher. Kon sa kaapd akn sa manga itibaran a manga survey. Taman iyan ako kangodoan ako pn a dean ako sa King Faisal Center. Na oman survey so manga grupo. Ko antonaa a grupo i kalalambaan sa pagadatan o madakl a taw, go paparatiyayaan o madakl a taw, a so grupo a manga ulama. Manga Muslim religious leaders. Na go pman anan mada. Na sama na, niya, kowan, niya, kowan. Giyanan i kailay ako ron imanto. Adn a manga taw a pmbinasaan iran a giyangkanan a kaisaisa o manga ulama. Ka go pman anan mada na antonaa a grupo i sirigan? Politician, padagang, odi na apiya antonaa a grupo. Da, aya bo kiya grupo a kowan. Pakatororok tano. Sasaksian o Allah. Sasaksian o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biyaloy siran a warathatul anbiya. Na so manga goro tano, manga ulama tano. Na taman sa di komasoy so adat tano kiran, respeto tano kiran. Iran, na kapagisaisa iran sa tindg. Na di man so pakaasal, kababaloy a bolawan o kapagingd o manga Muslim sa Pilipinas. Correct, correct. Masha Allah, masha Allah. Manga loks ami, manga pagari ami, manga bangsa ami, miyaneg iyo a giyangkoto a lalag a giyangkoto a former Dean sa King Faisal a kapapantagan imanto a skaniyan i Human Minister sa Human Settlement and Development. Masha Allah, Minister sa Human Settlement and Development sii sa BARMM, si Dr. Hamid Barra. Sir, aya di akn kalipatan a giyoto a katharo o manga loks, giyoto i miyanadami rkano opama na si Dr. Barra na dati nag-candidate iyan ng congressman dito sa First District, Lanao del Sur. Na aya man a riya kapagintaw a riya Jim. Na so di ngka di nggolalan a katawan ka a mapiya, na ba piya da ma-success. A tig o manga loks a tobo di wan so rano, na asar ka pinisakan. Lomalan sa tadman a di ko rampana sa da. A tig o manga Arab na ma qassat. Opama na hindi ka nagkulang, tig iyan a Tagalog. At least na you have done your part. You tried your best. Na sii sa Islam na so miyapniyat tano a mapiya, na o da matoman, na miyaparali tano so balas. Miyakowa tano so antap. Ino pn oto da rktano bgan o Allah a giyoto i mapiya rktano. Kasi miyaaloy nga sir giyanan na di kapakambidabida sa kapit. Since then, from the beginning, after the death of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pkhaadn a giyangkaya opama na di kiisaisa sa antap. Piya so manga sahaba, na igira kowan na kiyaadnan siran pn sa fitna, midabida siran sa sorong igira. Ogaid na matatago roo a giyangkoto a igira kowan na ndodoro so kasisilai. Ndodoro so kapamagadata. After all na, at the end of the day na, who will judge us? Allah subhanahu wa ta'ala will reckon our deeds and He will be the one to judge us in the day of judgment. What is, I mean, the bottom line is that we may differ in some other interpretation or views, pero at least na di nga tonganay a prasta so pd ka. Di nga tonganay a pagataki so pd ka ka, di nga ri katawan na so di nga itatapiyan na ron ka lamay so gadong na aya makababnar. Na igira aya margn a giyoto a opama na kiyaadnan ka sa ratm ago rata a ginawa, sii sa Qur'an aya pn a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na, "Huwa alladhi yahkumu bainakum, huwa alladhi yahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna fi yawmil qiyamah." Fima kuntum fihi takhtalifun. Maana oto na skaniyan so Allah a kokom rkano sa tonaa i nangin a di niyo pmagayonayonan. Na normal anan a ba piyari so isa ka pamilya, magariari na igira kowan na mbidabida sa di oto ka kowan na. Pero miyakapiyapiya giyangkanan a opama na miyaaloy ngka a giyangkanan a aya tito na giyangkoto a ano man i kaisaisa. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya manga silimbago, a manga kangodaan, a manga bolog a kalombaya, na mapamikir iran aya. Kati, o bo sampayin so pamikiran tano sa giyangkoto a kiyapasogata i Voltaire ago si Rousseau. Manga philosopher oto a manga Muslim. Na di siran pagayon sa tindg. Na aya kabasa o isa ko pd iyan, na tig iyan a, "I may not agree with what you say, but rest assured that I shall defend to the death your right to say it." Masha Allah. Pamana, kapakay niyan na di ako pagayon ko tindg ka. Ogaid na tangda nga na ndi pinsaan akn ska sa kaptharoa ngka sangkanan a tindg ka. Apiya pn na ipatay akn. Masha Allah. Pamana aya maana ini, na bgan tano sa logar so pd tano sa katharoa niyan ko kabnar iyan. Kagiya aya awid a akal tano na tabiya tano a kapaparo na pongos niyan so pd iyan ka di makaptharo. Na kna ba giyoto i kowan. Pamana aya mapiya na open a giyangkoto a discussions for interpretations. Correct. Para kowan, para kalkaan so tito a bnar. O miraot tano roo, na samanoto na kiyalkaan rktano so pinto o kapakasisinabot a pinto. Pakasisinabot na. Understanding. Pinaka bottom line, understanding and respect. Adn a miyakaisa a pananaro na manga Amerikano. Giyangkalipatan a tig iran oto a jiba. When man learns to understand, he will learn to love. And when his love is understood, there will be peace. At least you understand. You understand your wife, the way she is. You understand your friends, the people around you. We made different because osto na di tano di mbidabida. Ka, di ba, sii sa psychologically speaking, piya sii sa kowan na, giyoto a individual differences. Oh, yeah. Di pkhaadn on anan, pero pangnin taki ko Allah, timoon tano niyan siran sa sorga. Allahumma amin. Aya antap tano na so kapakasorga tano. Ino tano di mararasay, di manabnar sii sa giyangkaya doniya, ka aya antap oman isa na andamanaya i kapakaapas iyan sa rilaan skaniyan o Allah na tarimaan iyan so galbk iyan. Oman isa na so kabasa nga bidabida sa sorong. Igira ko na miyakowa pn a basa o manga loks a bnar a stress so ig na isa bo sa ondasa. Ogaid na so manga pd na tig iran a di na kapar. Ati bnar a stress so ig na piyaoto di mlobog na tig ka maayong karo. Di, aya rktano na so diritso. So adn a pkhatoon igira ko na manga taw a extreme. So, di tano oto khakowan kaya giyoto siran. Ogaid na so kabasa nga pakaandod ka igira kowan sii ko asal. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya mala a kiyapakaapas iyan a kiyasabotan iyan sa kiniplomamakaan iyan ko manga Yahud, manga Nasara, taman sii sa giyangkoto a manga mushrikin, na giyangkoto a kiyasabotan iyan ko opama na so pd iyan na bbgan iyan sa logar. Katosan ka so adn a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyakaisa na tig iyan sa giyoto a manga sahaba, "Ala yusalliyanna ahadakum hatta fi Bani Quraidah." Di dn pzambayang so isa rkano taman o di makaoma sii sa giyangkoto a ingd a Bani Quraidah. Na isa oto ka sosogoon a grupo. Lomiyalakaw siran. Na miyaoma so asar. Na tig a giyangkaya pd a, sambayang tano aki sa asar. Ka khada a giyangkaya wakto. Tig a giyangkaya manga pd a, di ki kaparatiyayaan tano sa pitharo o Rasulullah. "La yusalliyanna ahadakum hatta fi Bani Quraidah." Na miyaoparik so dowa. Adn a misambayang, adn a miyaparatiyaya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adn pman mambo a piyaratiyaya so Rasulullah na piyakaoma ron. Kay mapasad, aya panothol oto ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya sabotn sii, ino ba tig o Rasulullah a skaniyan a misambayang sii sa giyangkoto a da niyan pn kapaoma i Quraidah na you are wrong. You did not follow my advice. Ba niyan mambo pitharo sa giyoto a manga taw a di. Langon siran bnar. Kagiya aya interpretation roo o manga ulama na tig, aya katharo roo kon o Rasulullah na sii sa giyangkoto a adn a kapakagaan iran. Na giyangkoto a manga taw na miyag-ijtihad siran. Sa miyangali siran sa tig iran a khada so wakto. Na mastar al biso Allah i di so Rasulullah. So man so manga pd na tig iran a di ka so Rasulullah i onotan. Na aya sabotan roo na langon siran, tig o Rasulullah, they are both correct. So giyoto i margn a igira kowan na so pd ka na di nga itatapiya nga aya nga bo mailay na ribat. Na ska na tig a i correct, kagiya giyoto i miyabatiya ka, na di nga katawan, na sii giyoto, na da miyabatiya na manga pd a maolad ka. The knowledge in Islam is very wide, ha? Very huge. Di nga katawan na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig o skaniyan na, pamana, malomanay siya makitongo. Giyanan, ari siya, di ba? Malomanay. After all na, aya bo man a rktano, ari, na kapanampay. Wa ma alaina illa al-balagul mubin. We don't have to dictate others. There is no compulsion in religion. After all na, you're not the one who gives guidance. Aya mbgay sa toroan na so Allah. Aya bo rktano na kapanampay. So mambo so manga anbiya na giyoto rkiran. Di iran matoroan so manga wata iran, pamilya iran. Sir, balasan ka o Allah sii ko ilmo ka. Miyasagb akn rka. Tanto a miyakapiya ginawa ko sa kiyailay ako rka imanto, kiyapakapamisita ako rka, pangnin ko o Allah a timoon tano niyan sa sorga. You're always my mentor. Ajib. Pakatero nga si Ajib. Ito si Ajib. Skaniyan imanto i assistant sa, iya. Ako na chief of staff. Chief of staff. Miyakapasad sa psychologist. Nag-College of Law ka din, di ba? Iya eldest son, Doctor Hamid Bara. Last message to the youth. Pare, we are still youth. We consider we are still youth. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ka adn a pagari tano, isa a di kambantayan o manga kangodaan, a pakabgay sa inspiration rktano. Mga 20 years ago. Maniyati, aro, 20 years ago tadi di kapamagonota. Kapamagonota sa ki Ali Mamrola. Na taman imanto na pd skaniyan sii ko manga inspiration ami a manga kangodaan. Masha Allah. Especially sa ki Filipino Muslim Foundation. Sir, last message to our viewers. Okay. Salam nami skano, pangnin ta ko Allah, langon mapipiya ginawa tano. Misampay tano ko niyat tano a mapiya, na aya mala na indod tano so kababaloy o Islam a da a onaan iyan a mapiya okit a kapagintaw. Amin. Amin. Sa giyangkaya kapkailay on sii sa doniya imanto, insha Allahu ta'ala na pkhakilala sii ko kapkhapiliya ko langon o makatindg, na mabibinda so Islam ko kapiya niyan. Song ka sa Malaysia, song ka sa Turkey, song ka sa manga pd a manga Muslim a ingd, na kailay ka so bontal o Islam. Taman imanto sa giyangkaya manga ingd a manga Nasrani, na piyakamamasa ka na kiyamayor a Muslim sii sa New York City. Yes. Na sii sa England, na miyakadakl a manga city ron a manga mayor ron a manga Muslim. Sii sa London. Correct. Banda, aya kabasa na, banda manga sobra 40 a ingd a manga city sa manga Muslim, manga Christian na imanto na aya miyamayor na manga Muslims. Correct. So, kna ba nan kowan, pakamamasa. Kna ba nan piyakamamasa. Aya bo mapiya on na giyangkoto a manga mayor roo na tito a maginontolan. Inggolalan iyan so galbk iran. Sana na so manga mayor tano mambo na inggolalan iran so sangan iran. Allahumma amin. Allahumma amin. Pangninta ko Allah, kiyakowaan tano sa toma a giyangkai a miyaneg iyo, kiyambantay niyo sa giya video ami, ago so pmbantay pn sa giyangkai a video. Let us respect each other. Mabgay tano sa kapnanapiya, kaplologara, ago itarotop tano ron so paratiyaya tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kabasa ko, oway, di tano di mbidabida igira kowan sa pamikiran. Ogaid na antaa tano ari a kokomn tano so pd tano. So Allah Subhanahu wa Ta'ala i skaniyan i kokom rktano sii sa maori a alongan. Na tanodan tano ka oman i isa na adn a mababaloy a sangan iyan, mas'uliyan iyan, so ama, so dato, so solotan, so ulama, so goro, so oman i isa, so manga estudyante, na adn a sangan tano. Aya pinakamapiya na tanodan tano, na di tano pakalipatan a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna khairan nas anfa'uhum linnas." Pinakamapiya rkano a taw a pkhababayaan o Allah na so taw a di kanggonaan sa madakl a pkhiyogop iyan sii ko kapagingd. Madakl a pkhiyogop ka sii ko manga awid a akal, kabgay sa advice, ago kapakatadm sii ko madakl a taw. Tarimaan o Allah so manga pipiya a amal tano, rilaan tano niyan ago timoon tano niyan ki sa sorga, ay manga loks ami, manga pagari ami, a nimbantay imanto sa giyangkai a kapapantagan, sii i matatago sii sa, Andre, sii sa Marantau, di ba? Mantapoli, Marantau. Masha Allah, Mantapoli, Marantau, sii sa Lanao del Sur, Marawi City. Salam nami skano, pakandod nami rkano so salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakajal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masha Allah, tabarak.